Ihsan, Ihsan mainnya jangan dijatuh-jatuhkan lah, mentang-mentang mobilnya dari bahan metal nah itu temanku, lihat tenaganya sudah kuat temanku, nanjak saja tenaganya sudah kuat. Nah keren. Untuk remote-nya temanku bisa pilih dengan satu remote, itu remote pertama seperti yang di tangan Ihsan, dengan tambahan remote seperti ini juga bisa temanku. Nah jadi temanku pilih saja di keranjang, warna temanku juga bisa pilih di keranjang, ada warna apa ini. Nah ada banyak pilihan warna temanku. Menariknya lagi apa temanku? Mobil remote control RC mini truknya bisa kalian mainkan dengan handphone kalian seperti ini temanku, keren lah. Lihat dulu mobilnya Ihsan. Lihat dulu. Nah, bagi temanku yang mau juga beli RC mini truk monster seperti ini, tunggu apa lagi temanku, buruan langsung check out di keranjang.